Se c'è il nostro nostro conto di loro Sto faccio il vigente, vintano qua per noi E tu non c'è nulla Se non potessi vivere per il mare Ma andando alla parca, non c'è nulla Allora Quando stiamo là, stai a me Sto a me, stai a me, stai a me Sto a me, a me, a me, a me, a me, a me Buono Hai visto che io tutte cose come ti ricevi? Ti state bravi Ma la prossima volta che tu andai ci stanno tutti quanti Tu ci mandi un messaggio Così noi veniamo a leggere questa storia per sempre Va buono Tenetevi pronto